lagi Dato, jorong rumah nanti 30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf segala ini Muhammad.
nanggadang basa juga tua, basa di adai di pusako, tua dianak kamana kami. Umpamu baringin di tengah foto, bapu jua cewang kalangi, bau cikam kapitalo, kapai tampe batanyo, kapulang bakeh babaringin. Mama, aku sidang pendangan. Mulonyo semua gadi-gadi, mulonyo rancang kadipata, mulonyo randai kabadiri, tayo kami bodoh mata. Pambayan niyay di dalam hati, palapin kabuat salamoko, kami hidangkan cerita randai, randai banamo rambun pamilang. Pak itu mama di sana, padu siang babi hari, padu malam babi minyak, randai di mulai. Tak kalau ambo sedang memikir alang bangkit memberi barito, tak gampang langsung di badan, latih segala kesulitan. Aye matu jatuh badarai, mandikan ruang dari selesai, badan tak kurung dalam panjaru. De indah amuh di pamenir rajo, rajo banamu angi garam, magalah rajo aniayu, dalam nagari kebitaru. Adik kumpulan rambut ko itu dan adik tanyakan, tanyakan masalah. Kalau masuk dahulu, kira-kira sebulan sesudah makan, kami kembali berumur 3 bulan. Datanglah Rajo Angin Garam, Rajo Kuasu di Nagari Cobintang. Rajo datang Jogoro Abora, sakit indah
tawi capek tabau mandiri suku dinai kiti aku kadayo sadang adik dalam bangunan raju angin garang memisahkan itu jumatin kandung isak tani mandi babuah ratu mandi papasan kepada dinai anak orang kutu hilalang hendak lalu ketiku balik lakelah baa adik kadang tuting kedua baru mandi dinai kiti apa kadayo anak adik kandung rambut paminan kadang tangannya nubuh basuh disimpan dalam rempah kok lari jumpa ayah kandung balun batu badan narasa kini bayi itu malah adik kok alah tahu bana istri sure usah adik bayi kasih nagari nantun jauh bana bajalan kaki indah tak bisa bajalan lawi indah tak mungkin antah berapa tahun adik tak sampai kok alah sampai adik kadang alah cukui pamaga diri alah panuh bata di dape di sini dinai melapih adik di hati sana Manulah Aceh kando aku kok bayi itu kando Aceh itu kando kalangannya namun sebantang pun bayi itu ambo bayi juga yang bermandikan doang asa sabui nantar akuang asa batu nantar tanam cukup pikir malah di Aceh kok sultan bana ambo nagari kok putih bana Aceh di kampung sakan mandi kawan orang kama malu kade surutkan tak lebih pada diri ambo makan tangan jadi laki-laki sebelum mandi bawa dia pulang adik kandung rambut paminan kok nyampang adik berjalan dosia ini kabayo kok tumbuh sakit cupanya kasihan ini kemamita ubat kok kareh mana hati adik dinai taga indak tataga dinai surian adik ndak namuah antah pamilu musim babalir nagari jauh antah marantah ribu gadang ke adik tampuah di adik kini dalam batunangan samu sanang malapeh dalam hati putih yang sudah berlaju
kandung putih yang sudah beri maaf ambo banyak-banyak ambo jalan hanulai kok lai umur sama panjang kita pasti kepada mudu Tuan kandung rambut pemenang kamanu tuan kabajayan apa banda dan tuan cari tagamang resu di badan kita nan sadang batu lengan kain putih jolong bapak diambil palet yang bawah jatuhnya ke dalam padi kasih sayang jolong dimulai tuan kini kabajalan Jawa itu nan merusuh dalam hati kok tuan kabajalan Jawa bau Jawa diri dan aku nak sama hilang kita berdua dia kandung putih yang sudah cukup pikir malah diaji ambo Jawa pai ke kampung orang pai menjapui maneh kandung nan ditawan ngajuni barang raju kuasun negari Camitari nagari sewana Jawa antah setahun 2 tahun perjalanan antah babalik entah indah adik tinggal di rumah usah adik rusuh hati si kujo meladang kate balana makan ikan kok muju adik melate mak yang pulang ke pautan lapih dari pasar sampan hendak menyelam punggung nadia rilakan saja ngata makan kolai menjadi darah daging tuan kandung rambut pamenan babalik malah tuan dulu dia kandung putih yang sudah terangkan mola dari aku mbak piti 9 piti barale 9 jama oi adik menjak mani sama saja adik indah ambo jalan hanulai
sansai ambo nangko dagang malarai dusun nagari indah tahu badan nagadang menambil manunglah buyuan menjolong datang disabui namu indah tentu diimbau gala alun tarang bau singgah badan buyuang minum makan betul dahulu manulah buyuang orang paringgo dipandang rupo elok laku bari lurih ambo batanyo kamano nagari kabuyang tujuh manolah nini orang paladang dengarkan malah ambo urekan makasih ambo manamu rambut pamanan anak dedat tua katu mangguangan dalam nagari kepong dalam saja dapet dari kabak alang mangke mandeh kandung mengadungi kadang badan tarasun nak lama lai malu jadi nak laki-laki manulah buyuang rambun pamenan jauh jalan kabuyuang tampuh sati rajo kabuyuang lawan untuk penambah-nambah baka kita bau tagak agak sebentar manulah buyuang rambun pamenan simak dek buyuang elok-elok ada bananan kanini sampaikan nan kuria iolah kundi nan merah iolah sagu nan bayi iolah budi nan indah iolah basuh kok gadang indah malendo kok panjang batang bentang lindia jadi indah menjual kawan gapu indah membuang lama tukang indah membuang kayu kuai rumah karena sandi rusak rumah binaso tinggi ilmu karena budi cilako diri karena lumpur kanan kuaso cawe dari mendiangin di bawah orang kasuaso tak kile rupo di balik jamin awak di balik itu pulau pahami pana dek buyong elok-elok pana berjalan sendiri manulah nini orang paladang pituah nini abu baci hari-hari malam kaganti sudah siang kaganti tungki sati dia dan jadikan lawi sakapa dan jadikan guna kegantian pakaian tiap hari manulah buyuang rambut pamenan siko sajo malah kita tinggal apa nan lai kita makan nan indah samo kita cari dek buyuang masih muda mantah rantau jauh ke buyuang jalan manulah nini orang paladang pilakan saja ngasih nanta makan pilakan saya nanta minum ambo berjalan hanyolai nyoli lapeh jadi nasuki kok gigih bana hati buyuang sabalung buyuang berjalan jauh tando alamai putih hati dan bari tungkek sabuah tungke bana mau manau sansang danga dek buyuang kasiatnya kok basuh musuh dirimbo jin atau manusia cukui ulanan do tajuang
Tuhan Allah boleh menolong. Kanai bayang-bayangnyo mati yo. Pajalanlah buyong minangko suka hati dene malape. Mana ugang tadi? Oi, Panmau, kemari kalian. Takkan na ada waden. Yo sama enggak tidak bilang kona. Kan 70 dewe masuk penjara. Daripada jadi nerajuk itu. Yo na pencek mat tua masih. Lah jadi radio kita tu lah kadangnya saja na. Tentu putih nak mau menjadi kalatinya dia. Kalau Aden menjadi putih, tentu nak mau menjadi bini radio tu. Radio kita tu buruk, saya nak kenyo. Woi, bajau. Ya sama nama ciri kunjung tu. Tanah mak dia kajong ni tarang. Ya putih pulang tu kan penjong. Woi, bajau. Tuan dah panjang kita anyia kat situ. Ciwang tanyo, abong tak suinya datang kat situ. Bantu ala pesan makan buah jerami mah. Oi baca kita tanya long kata. Mangga awang kat situ. Kalau inyo minta sedekah, ndak risiko tampe. Pengen cari tampe lain kena. Sabah sagadang ku kampung ndak do surah amrang kayu. Manulah do balang nang batiku. Mari lurui ambu batanyo. Siabana lah pajaro. Mana lah bang pegangan orang datang. Usah awak menyabat tanyo. Los. Apa awak nak tahu? Sia kami nak mati gogok. Kami ko orang baga. Kaki tangan jauh di garang. Allah boleh bang. Kau baik itu kata aku. Siabana lah pajaro aku. Mako sarang mek bana aku bajaku. Manalah buyong na rancak upo.
Manalah buyong na nagsaampo. Capek lawa ang pay na risiko. Baang nggak tahu kami matigogo. Kami menjago putih lidung bulan. Anak ranah kampung dalam. Dulu dipinang dek raja kami. Dak amoh kawin dia raja kami. Mangkau dimasukkan dalam penjara. Alah kajaya. Kau baik itu kata aku, bukakanlah pintu panjaro. Ibu bana aku menengahkan baru po orang nanti. Kalau itu nan wang katokan pantang bapaden mana sabun. Capek lawang pai dari situ. Sekali lain wang batanyo makan pancong nanyo lain. Manolah dua lang ng batigo, jangankan bana elo-elo. Kok lahi ta cinto badun dunya, kok lahi sayang dia nak bini, kok lahi ta rasul lama dia nasi, elolah angku mabikir bana. Kiko salah Ramadan ampu, salahkah turun dari janjang, satapak dari rumah, pantang badan mabalik pulang. Rami pasarang pitalah, rami na sadang tengah hari. Alah panai aku beralah kini mak cibo. Subola siya baru ang cibo na. Basinde katoe. Sinde baru. Dia. Ha, kini. Nah, Pak, kau dengar nak? Ha, klik. Taduang. Ini lah duang. Tambat panjang. Tang lah. Taduang. Mana orang singkong? Sepuluh. Pariyaman orang Bataboy, tapi uang kelautan. Satapak haram negok kabasuri. Ini kalian urak langkah desinan dia ambo iriang desi. Buang dan jalan datang. Apa sebab yang orang dibunuh? Itu pantangan nenek moyang den. Waden raja waniayo. Kau baru tang hendak membayar. Kau membunuh hendak membangun. Eloang bayalan dari siku. Kau baik itu kata aku, bukakanlah pintu panjaro. Kalau aku indah sukong, pebantang badan balik suruh. Patui bana aku menjadi raja. Jiko aku sakwe aku, indah guno aku makan lagi. Elolah aku pai kaladang, abikan kayu getang kadang ketek nan banyak keuntungannya.
Jika salah orang madat ambu, salangkah turun dari janjang satapak dari rumah. Lapatan badak, lapatan Rami pasarang bitalah, rami nang sadang tengah hari. Allah pane aku baralah kini wak cubuh. Cái đâu? Cái lệ nó ăn vô. Cùng buộc mình cái đâu? Cái đâu? Ê, gà vô. Mati luôn. Ai vô? Thật vô tí, có bọn nợ. Chụp. Ayun, yun na. Bumiso. Wala. Mga buhis ko. Ito lang nama dugo. Capek keling kamari. Ampunkan kami, kami menyatakan Uladu balang nama dugo. Bukakanlah pintu panjalu. Tanik bana dalam hati. Anda batamu durang mentun. Tak lucu yo. Tebak anda. Iko, lain uji ha. Iko. Tah. Coba deh. Chơi lù. Có màn tí nào. Ê bà cạo lên nè. Mắm ôi đi được. Hả? Mà. Ai này? Hả? Ôi Pak Minjau Ciko. Mana menjaga Ciko dah. Pak ini ya. Mata ni jauh so tahu jauh nak parang. Oi. Kak lah. Con tình ni á. Chạ đây. Mắt sao rồi? Sao chuyện này? Biết đâu anh nào? Cùi tặng cùi ăn bây giờ. Mandi kandung ambo. Mari maaf anak mandi. Talang baik badan nyampe mandi.
De untung takade Allah kita pada manjuwo akhirnya. Hana mandikan tuang rambut paminan. Allah gadang anak mandir ini. Secara tumbuh yuka mama, tumbuh serumpun di tepian. Sajak kita hendak bertamu, desa berkunjung para sayang. Oh anak mandeh, dari manalah buah mengkudu, eloknya paube si badan diri. Lama kita indah bertamu, mencari buyung sanang hati. Mande kando ambo kau ba itu kata mande de hari lebaran suat tinggi kamu berangki gitu pulang.